gituika riu ni umwe uria ndoraga aciari na ni disabled theri riu miaka uria yathie tukinenehaga uguo ni ngiremwo guthie thukuru biu mundu uyu ta imagine endaga kutheca ngoro kahiu ka ngoro na ni koru kahiu kau tundu ngithecwo kaingiraga karima ni kanini no kuu thiini ni kimwatu kia irima kinjira atiri riu umuthi ucagure mochari iri urathi gukoma ni ndirakuraga kimwira munene ni ndiri na uru kuna mahali umenikuta nikifanya ubaya pana kisunia nini kwanza nyinyi tunawatafuta sana akaniambia fungua mdomo nikalala hivi ushaiona sasa unataka kujikojolea ama kukuni yani nilikaa style moja nikasema sasa hapa hata kama ni mkojo itatoka ni mimi na Mungu juu mimi nilijua kwisha ameniua tundu he muthenya twahitanirie nake anini akinjira atiriri kamwanduire ngombo yanyu ni ihurage ginya maimama mu wanyu kimwira oye uguo niguo kwaria wejo giona riu uyo na ndahura ti wega ni nguthi kuohwo gitigana nake Murata wakwa ni ndakugeithia wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino njugane Ngai watuheire no na muthenya wa muthi ndi haha ngenete muno ndina rugano ndina ruo gwenda tuthikiririe rugano ruritu muno very deep rugano ruritu waigua ngikwira ni ruritu menya ni ruritu ugo wikare huna ndugathenge na itana githie muno ri na ithe to wega twambe tukingire thuguri-indi nguririkania ati ndina broti ire ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kuria Kithioko broti ire ndirakwenderia shilingi 95,000 95,000 Kenya shillings peke yake kana wigirire shilingi 50 icio ingi urihe na mieri 3 mbeca irio gutigia nituheanaga chance yo ya kuriha na installment na riria urakireha na installment ni hongererekaga ka interest kanini uguo cigukangiria ria 15 riu nditigitie broti nyingi murata wakwa mwaka wathira view utariraga broti ora kamwe nginya toto ndirakwenderia 95 ukaugaga atia maui Simon akureheire broti cia 95 ukiugaga kuu ni kunene kugutingithieka he kundu andu mendagirio broti guku bypass makaugaga kuu kwihiti tutingigura riu mahitukaga hau marorete na kungi matikone uria gwakurire so kundu guku ni gukura kurakura bururi uyu ni gukura urakura agikoro we na 50 hau kana na korwo ndui na 50 ni wamenya ati no hote kuriha broti cio na mieri 6 hura na beno ya thimu 0715 999909 hura na beo tufangane tumenye uria kuriha broti cio no na agikoro we diaspora ri na nduri na mundu hihi ungituma guku ri taru he murata wakwa we diaspora rajiri Simon ndirenda mugunda ku na ndirenda broti nya na ndiwe no ingituma ndatuma brother ciakwa ndatuma sister ciakwa ciarega gwika atia mundu to cio gwika atia na itheni ndikire ha ni undu wake ndakimutwarithia na kamutaratara kega na nginya ndatigirira ni egira na broti cio na taito ciauma no address ya kahe ndimutumire nitutumaga nginya taito nako uguo ndukegwati undu wothe broti cio cie handu hega ndirakwirire cie barabara-ini barabara iyo ni ramire kirwo na handu hau ni ha gukura itikira kuigithia murata wakwa wofici haha Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ngurega kambuni ya Tayari ndigagutunyama kabama gucokerie mbeca ciaku makwire broti ni ciathira kana tutirendia no matingi gutunyaya aya matingiria ciringi yaku na ndutete wira nao miaka iyo yothe na kwina andu maigithitie makaigithia makagura maika ma migunda mafuroti maingi ugo ndukaigue guoya twina broti Kithioko wenda Kithioko wenda Isinya kwina broti cia 450 nona wenda Juja handu ungigea karu mucii kwina broti cia 2.5 million wenda mugunda ikemwe kundu gwitwo Isinya kundu gwitwo Kithioko ona guku mwalimu farm wenda broti ciekuo Juja kuguo twina broti hura na beno ya thimu 0715 999909 0715 999909 undu cio ngiguririkanie ni ati thini wa studio ici citu ni ndakwirire ni ngoretwo ngitangatha haha muno ngauga atiriri ndanakorwo na reke ndimete Gen Z kana andu amarika maya manini andu hihi mathiete magathoma maundu megie video kundu kungi no makanjira atiriri Simon ni turenda guka kuthini wa studio yaku nigetha utuhe kindu gitagwo ta attachment kana refreshment
na riria andu acio moka guku we ukonaga kwina maundu ithui twinamo maingi muno extra mataramenya kuma hau tukidecide atiriri ni turioyaga guga ni turioyaga ikundi fulani gia ciana kana kia youth kana kia andu agima aria mangienda kugia na skills cia iguru muno cia woi wa video no huri wa bica maundu megie graphics design ona IT ndina ma professional ma IT tondu o riria ndiratangatha guku ngauga ati ni turafundithia maundu ma video no guo ndirahurirwo thimu ni ma professional maria meku makanjira Saimo tungechipini thiini wa undu uyu ri na tunyitanire ri no tuhote gufundithia ciana ici citu cikorwo cikigia na knowledge iguru muno na wigwa ngigweta maundu macio mothe ndugecirie ati uroka guku gathoma roguo kienyeji ni uthome na tukuhe certificate no na wenda diploma no tugukuhe uguo angikorwo we wi hau wi mwanake wi muiretu no horo uyu kinyire andu othe to agikuyu aika tondu tukifundithanagia na gikuyu tufundithanagia na githungu ndirakwira ni andu professional no wende kumenya about film production ati we no urute wira ma TV ni maria manene no we yandike we utwike wa kuega ma occasions na ke maundu macio mothe no wende gutwika music video producer maundu macio mothe ukaguku gwitu tugufundithia about videography photography ukorwo a professional photographer uko graphics design fine art maundu macio mothe content creation no na maundu macio mothe ona uhoro wigie digital marketing IT computer packages maundu macio mothe ungiuka ungienda guthoma wega uheo skills njega practical irio reka guku tita ciana guku ni ukaneyo kamera okorwo ni kamera urathoma ikara hau na kamera thi kamera ikago yendago guthiago okorwo ni editing the same thing tuhurire thimu na 0724333313 angikorwo muciari na we hau wina mwana urarikirie thukuru fiu ndukareke ikare mucii tuhurire murehe guku tumufundithie maundu macio mothe angikorwo wina mwana warikirie thukuru na ni arigagwo uri angika ndumurehe guku tumwaririe wakamuiria gweterera neno ndimwiraga tigute ino opportunities cihuire guku guothe opportunities ni nyingi taru ni andu aria mahuragira hathi mwakinjira Saimo ndirenda mundu wa kunjoera video iyi warikia student aria wina o gikundi kia mbere ri ndukindehere ndina opportunities nyingi muno guku ndio kana mwanyita hau uguo ri cira iguku gitu ni kwega namba itu ya thimu ni 0724333313 0724333313 karibuni sana riu tuthikirire rugano ria ndina ru muthenya wa umuthi na ni njui ni tuguthoma maundu maigano na kugerera rugano ruru yes riu karibuni sana thini wa studio ni cito na togo ndamwira ndina mugeni wa njerera na ni akukorwo agiciana ithio rugano rwake tuthikiririe maundu maria akigereire then ni njui no tuguthoma kaundu hau tukimenya ria tungiteithania nake so muko karibu sana mureke tumuthikiririe asante. Yes, thank you. Mareto makoni njitagwo Isaya Simon Mwangi. Isaya Simon Mwangi. Ndaciarirwo itura ria Korogoco. Okay, oguku Nairobi. Oguku Nairobi. Na riria ndacokire kwimenya ndakorire mami witu ni disability. Ni disable. Ari disable. Niki kiari na thina. Mami auga ajiraga ati ni kugwa agwire munini akionja riu kuguru kuu kumwe. Ni kuguru kwa ina thina. Ni kuguru kuu kumwe. Riu okire kumumenya kana kwimenya wina miaka ta igana uguo hindi yo. Ndokire kumenya ndina miaka 12. Wina miaka 12. Ndina miaka ukura na maundu wega. Riu ngicoka ningi ngiona my father nake ali blind mzee Simon. Koguo ni andu eri macamanirie mari na wathe wa mwiri. Nani ndiria ndemenyire ngicoka ngiuga atiriri ndingithura na ndingimena tondu nio Ngai ya tumire nduike mwana wao ni kiheo ni maheirwo ta kiheo kwao. Wewe ndio ulikuwa first born? Hapana, mimi siko first born. Kwa sababu palikuwa na first born wetu ambaye ni brother yangu wa mbele but yeye alikuwa anavuta gum. Kwani alikuwa street? Alikuwa street cause wakati sisi tumejijua sasa katika life ikakuwa kwamba maisha yetu ilikuwa ni ngumu kwa sababu baba na mam hawakuwa na maisha mzuri. So ilikuwa ni ile sisi tunaenda tunachokora huko tunakota ma plastic na ma cotton tunapima. Kwa wakati ile bado baba na mama bado walikuwa wagumu tu kiasi, wako na ile healthy tu kidogo. Hatukuwa hata na nyumba, tulikuwa tunalala street hapo tao. Tunatandika kwa ma cotton.
baba na mama wanalala hapo na sisi tukiwa watoto tunalala hapo hivyo kama mimi na huyo bro yangu. So sasa ikafikia kiwango tao watu wakaanza kushikwa. Ruhide wigana atia? Hideo liu gigetie miaka 15. Okay. Liu tukiona atiriri horo wa kunyitwo tauni tugatwarwo Central. Liu brother yakwa nake agicoka agitwarwo approved mwena wa Kabete na kuria uguo. Atoro tondu kwani alikuwa amenini? Hapana, machokorasi walikuwa wanashikwa wakati huo. Sasa mimi nikaona hapana, siwezi kaa na madhe yangu juu sasa ni mzigo kubwa juu wenyewe kukaa nao na wote nawashika. Nianze kuwatafutia chakula bado ikakuwa ni kazi ngumu. Nikatafuta nyumba mahali panaitagwa sasa Kariobangi. So hapo Kariobangi venye mimi niliona yenyewe life ikakuwa ngumu. Ruwe wigana uguo niguo wetha nyumba? Ndethire nyumba tondu macukura maingi maria twathiaga nao ngui kurogota ma plastic aingĩ maikaraga Kariobangi. Nona yo makinjira atiriri kaba Kariobangi kuu tondu hena dumping side nene iria ya mukuru kwa Njenga na kuri uguo. Ingiona nguhĩrĩrie na kuu tondu ariri ona ndarogota indo ciakwa ta icio na handu ha guthima plastic icio ni hakuhi. Nona riu ndatwara aciari yakwa kuu tugeikara kuu riu nie ngithiaga mukuru na kuu uguo hena ngari yaumaga Embakasi yokaga na matigio mairio ikuwete ma pampers na tokeki na majuice na mayogurt no ni mutukanio wa matakataka maingi niguga ni matakataka no ni irio iria ithuĩ citukũrĩtie. Tondu icio nicio tuoyaga ciumĩte Embakasi ugathambia tunyama hau tu sausage ukaruga ukanengera aciari acio na ukarĩa. Riu kahinda kanini brother yakwa agicoka kiuma kuria Kabete approved ni kura orire. Tondu augire kuu ndangĩhota guthoma kuu tondu kuu ni mabundithagio na mathomaga. Riu nie tondu na nie ndiathomire ngiona atiriri wenga ni wate bahati. Hena ka children's home kari hau mwena wa Kasabuni yetagwo Dorcas Aid. Dorcas Aid iyo ni yoyaga macukura ikamathomithia. Ugathomera hau 1 year. After 1 year ugatwarwo riu primary government school. Okay. Na ni riu nderiragira muno ngiuga atiriri ona nie ndiona ciana ici ingĩ cirekira uniform cigathie thukuru onako ni ndahitukitie miaka tondu riu taicio ndireririria ndina miaka almost 16. Riu na kiria children's home iyo ni moyaga onako we over age ugathie ukaheo kindu gietagwo riri unafunzwa venye mtu anasoma unajifunza. Then sasa ni kama basic. Ya basic. So ikakuwa mimi nimeingia pale nikafunzwa basic nikajua kusoma. Wakati ilifikia kwenda nipelekwe sasa tena shule ambayo ilikuwa inajiita Kariobangi North. Mimi nikaona life tena imekuwa ni ngumu juu ya nini? Mama yangu na baba yangu wanahangaika. Chakula hakuna. Mimi nikirudi kwa nyumba tena nakuta kwamba chakula hakuna na mimi mwenyewe niko na njaa. So nikaona hii life kwa nini inakuwa ni ngumu. Ndio nikakaa chini nikauliza madhe yangu, mam na we baba, mimi nataka kuuliza kwamba kwani unataka kusema sisi ni wawili tu mimi na ndugu yangu wanavutaga gam? Akaniambia mama aje, hapana, hamkuwa watoto wawili, mlikuwa watoto zaidi ya 11. Hao watoto wengine juu ya maisha ya shida nilikuwa nikizaa wanakufa. Watoto wenyu wote? Watoto wetu sasa mix my brothers na my sister wale sasa walitangulia mbele yetu. So nikamwambia sasa mama unataka sasa mashida zilikuwa zinafanya wakufe aje? Ni kwamba juu hiyo story ya kulala kwa faranda unakuta kwamba pneumonia mtoto ana dedi. Ciana 11. Ciana 11. Tugitigara eri na ni maboy othe. Haya brother yako ucio munene riu ucio ndimumite thutha nake akenywa gamu nginya riu agitukanirwo. Gituika riu nini umwe uria ndoraga aciari na ni disabled theri. Riu miaka uria yathie tukinenehaga uguo nie ngiremwo guthie thukuru biu. Ngiona riu nyingire handu hetagwo riu permanently street. Gituika riu nini cukura permanently ku mukuru.
haya ngĩambĩrĩria kũrogota ma plastic mau hagĩtuĩka rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ mbia icio citiranjigania tondũ wa mahitaji marĩa ndĩnamo na kũrĩha nyũmba na mahitaji ma aciari yakwa ngĩona mbia ici nĩ nini mũno ngĩona atĩrĩrĩ na ndĩrona jeshi ĩno tondũ nĩtũmenyanĩte nayo mũno ndĩrona ũtukũ nĩ maingĩraga raundi magathi na rũciinĩ na rũciinĩ magoka mena mbia mehumbĩte kĩratũ kĩega rĩu niĩ ngwĩka atĩa for sake of my father and my mom niĩ nĩ ngwĩrutĩra kĩrĩa mararuta nani nĩ ngũthi ndĩrutĩre wĩra ũcio ndiamenyaga nĩkĩ mathiaga gwĩka ngĩthi rĩu hwainĩ ndaumĩra kũrĩa dumping side makora hau makĩgucia indo ciao ndagĩka makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩaje leo utaenda ngĩmera wapi twende kazi ngĩmera kazi nĩ ngũthi tondũ ona nĩ ndĩrabatara mbia nĩtũthiĩ makĩingĩra gacocoro kangĩ hau ũguo makĩruta mabanga na tũhiũ rĩu ithuĩ tũgĩthiania na ũguo gũkinya hau thukuru ya Daniel Komboni nĩ twĩhithe rĩu ibanda-inĩ mũndũ ehithe oe cover yake tukĩhitha hau ũguo athuri arĩa maraikũrũka maumĩte kambuni kana maumĩte wĩra-inĩ Nairobi rĩu ithuĩ tũkahurio ũmwe haya hena ũrĩa kũmũnyita ngeta hena ũrĩa arabora mĩhuko tukaruta wallet korwo wĩna thaa njega kana iratũ tugakua maisha mau niĩ nĩma nĩndonaga mbia no mbia icio citiateithagia mũndũ tondũ maita maingĩ nĩ gũthiĩ kĩrĩa happy cia anake ũrĩa mendete gũthiĩ irabu-inĩ kũrĩa indo ciao no rĩu niĩ ndathiaga ngagũrĩra aciari acio akwa irio na ndekaga ũguo nĩ ũndũ wa aciari aya akwa no he kahinda rĩu nĩ kwarũrire biũ ũkĩrũra tondũ rĩu nĩ twathũkirie biũ tũkĩambĩrĩrio gwethwo nginya athuri a itũũra nĩ mamenya atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twetagĩrĩra andũ ibanda-inĩ marĩtwo magĩtwarwo gwa cibũ nona rĩu tũkĩambĩrĩrio gwethwo nĩ thigari haya kahinda kanini arata yakwa amwe makĩũragwo kũragwo ũguo na niĩ ngĩona rĩu aca haha itherũ nĩ mehia ngĩtiga rĩu maraundi ma kũrũraga na arata yakwa tondũ nĩndamenya rĩu mũndũ wetware tondũ arĩrĩ wanyitwo na ngũri nĩ yaku wĩ wika ngĩenderea rĩu ngĩcoka ningĩ wĩra wa makoto na ma plastic no nĩ ndĩrateithia family mami na baba ũcio ngĩona rĩu tondũ niĩ nani nĩndakinyia mĩaka 18 njagĩrĩire gwetha ka girlfriend karĩa no ndĩgatigage mũciĩ kandeithagie kũrugĩra mami na baba ũcio witũ at least nani ndathi hustling yakwa ndacoka ngakora nĩ marĩte at least nĩ kũngĩtuĩka wega mũno ngĩetha mũirĩtu wetagwo Saumu Njoki mũirĩtu ũcio akĩnjĩtĩkĩra na mathĩna makwa mothe akiuga nĩ sawa mani we tondũ nĩ wanyenda tũikaranie tũgĩikarania nake ũguo gũikarania nake niĩ ngĩenderea gũthi hustling ĩyo yakwa ya ma plastic mũirĩtu ũyũ akĩgĩa ihu ngĩmũtwara Pumwani thibitarĩ ĩyo mũtumia ũcio mũthenya wa kũheo mwana ndiarĩ nginya 10 kũgĩtuĩka rĩu niĩ nĩ nyambĩrĩrie gũcangithia arata akwa na family ya mũtumia ũcio wakwa tondũ arĩ na nyina na brother yake na sister yake gũthiĩ kwao kũu makĩnjĩra ona 10 tũtirĩ mbia nyingĩ tũngĩkũhe nĩ 200 na thibitarĩ kũrĩa etagio tondũ ekirwo cesarean operation etagio 30,000 kũgĩtuĩka rĩu niĩ ndaheo harĩa 200 na niĩ ndirona 10 gwĩka atĩa mathabu makwa makĩnjĩra atĩrĩrĩ we thiĩ ũcangithie kwĩ arata aku wona irio ũkuona ngĩgeria mũno niĩ thikũ nacio nĩ cirathi tondũ rĩrĩ kũrĩa nĩ marĩhagĩra o mũthenya ngĩona rĩu mbirũ ĩno nĩ kũingĩha mũno gwĩka atĩa niĩ ndathire nginya mũthigiti wa Jamia ndĩmahoe Nairobi kũu nakuo makĩnjĩra atĩrĩrĩ we ndũrĩ mũithĩramu ũngĩteithĩka atĩa
ngimonia nginya maratathi mau ma biro makinjira aca we ndungiteithika tondu nduri muithiramu ngiuga ni sawa ni ngiuma uguo ndacokire ngithi handu ngiikara thi ngiyuria atiriri ucio ndathi ndamutwarira irio ni ararira akinjiraga ndemurute tondu ni aheo mwana no ni akuithia mwana mtoi amededi bahati mbaya juu sasa wakati alifanywa cesarean ikakuwa mtoi na yeye amepass sijui ni kuchoka sana alichoka ndani ya tumbo ikakuwa amepass so venye amepass nadaiwa 30k na mtoi amepass nikapiga hii hesabu Mungu saa mimi nitatoa wapi do kuangalia hii do ni mingi sana juu wakati huo wenyewe hata kama ni hiyo ngiri 30 ilikuwa do mingi nikakaa chini nikasema Mungu nisaidie venye nimekaa chini nilipiga hesabu moja nikasema na mimi movement ya pale hosi nimeona watu wanaingia wakiangaliwa kwa stamp kwa mkono okay ukitoka pia unaangaliwa stamp it means kwamba juu sina do nifanye aje nikakumbuka palikuwa na mzee rafiki yangu pale tao alikuwa anaitwa mzee Samia alikuwa anachonga hizi stamp nikasema hapana juu sina wacha nijaribu njia nyingine labda itafaulu nikakuta mzee Samia bahati mbaya Mungu wenyewe alimchukuaga mzee Samia alidedi pia so kufika pale nikaambia mzee Sami habari ya leo poa kaniambia mimi nikamwambia mzee mimi niko na shida nataka aje juu nilikuwa na ile stamp ya huko hivyo hosi nikamuonesha ile stamp nikamwambia hii stamp nataka unitengenezee stamp inapia kama hii Samia kaniambia hii stamp unilipe 500 nikamwambia woi Sami unajua ni nini pesa niko nayo mingi niko na 150 enyewe ule mzee kwa lakini ushamwambia ngori yenye uko nayo nilimwambia juu sasa ni besti yangu na enyewe badala ya kukosa kumwambia nikamwambia ndiye feel kama atanisaidia so nikamwambia then Samia akasema kama ni hiyo ngori enyewe badala ya muda mrefu na nasikia huko hadi sasa wanafanyishago kazi na mtu bado juu enye ile hosiri kuwa mundu atari kavete no arutithio wira na gitanda kiria komaga akareherwo ma patient yangi akareherwo riu gitanda kimwe marakoma arwaru atatu riu ajiraga riu nie ona mundu no agutheiteke atumureke digi mwira aca nie ndigwitikira uguo gicoka riu nie muthuri ucio akithondekera stamp Riu muthenya ucio ni gwatuka ngiona riu ndigũthie thibitari nyambe nyinuke mucii organize nguo ciake rucio ni ngumuruta ni uri wagia witikia wa kumenya ati ni ukuhota kuruta mundu na nduri na mbia ai imagine ni ndathire kwa mami ucio mathaindu wakwa ngimwira mam ni rucio ndirenda mwifange rucio ni ndirenda kuruta njoki thibitari niguo ni wonire mbia Gemera bia ciho ndina cio ni ngumuruta makimaka muno makirigwa te mundu uyu aruta ko bia icio ciothe ndiamerire mubango ore ndinaguo riu rucini gwake magikuwa ngimera makuwe nguo ici cia ithiramu magikuwa nguo icio tugithie nao ngiriha tigiti wa guthie nginya thibitari ukinya thibitari hau uguo ni stamp ndemekuete bagi-ini na kiria kainki karia mahuthagira haya tukiingira kuu uguo ngikora mutumia kuu ngimwira riu umuthi ni urauma toka ngimwita kieheri-ini hanini hau uguo mwira riu umuthi ni urauma ndirenda wiki atiriri weherere ma patient aria angi uingire na kuu kio bafu-ini wihure stamp na nguo icio wina cio cia ma patient urute ucitige na kuu bafu na wikire ngofia iyo ithiramu hijabu iyo ithiramu mekiraga tondu nguo iyo ikoragwo ni full yena gitambaya na kina kidress kiu agikira uguo akihutia gistamp kiu ngira sister ucio wake atiriri we ni ukumagara na mukuru mume na indo icio na tondu ni muhuriro stamp muthie mugithiaga uguo ni ngumweterera nginya uyo ume na ni nigetha nyume na ni mangai ni mwega ni ndaikaria kuu ngorofa iguru ngimwira riu we thianga na wakinya haria geti-ini wona niki stamp yaku hau ngoro ni iragutha nginya ukaigua urugamite haria uguo ukaigua ngoro yaku ri iraringaringa tondu ngihitia menyu ngihitia menyu ni ndagithirira njera ni
no nani ndahoyaga muno ndaugaga Ngai ndiri otherwise tondu riu nie nginyite muthiai na ndiri mbia mundu uyu ni arathinika guku gwika atia agituika riu mutumia ucio ndamurorira uguo ngiona ni ucio ni ahituka nginya gate-ini ngira Ngai thengio ndiri na thina hau ni ndahonokio kahinda kanini hau ona ni riu ngiona kenyu nyumona ni ndimako tuthi mucii tukiinuka mutumia ucio wako akihona wega tugiikaranga miaka iri riu agicoka ningi akigia ihu agiciara mwana wa kahi wega guikaranga uguo thina naguo nduri kiria ndicaguraga ugicokera thina ucio riu gwa baba nake akirora githuri akagonjeka kifua hiyo kifua mzee si mimi nikaenda kwa father ile so sina kazi yangu ni ile ya uchoko unacheki kuokota hizi maplanyo na sometime unakuta kwamba kwa threat mko wengi mmokota hadi mmekuruhusiana unakuta kwamba wewe wenyewe umeamka late juu ya kushughulikia wazazi umekuta wengine wamekukuruhusia umekosa form sasa ikabidi mimi yenyewe nipeleke mzae wapi kwa father kuna father alikuwa anaitwa Father John wa Catholic kamwambia father bali ya leo mzuri sana kamwambia father babangu ni mgonjwa na hapumui vizuri nikulia tu na anasema yenyewe uchungu inamuuma kifu kaniambia shida nini nikamwambia mimi sina pesa father akaniandikia karatasi ile karatasi nikampeleka hosi moja na kuaga hapa Kasa inajiita Neema Hospital ile Neema mzee wangu akatibiwa kikohozi nini nikapewa madawa simi nikarudi nikaendelea na uhustling yangu hiyo kuhustle so kulipishwa si kulipishwa juu alikuwa ameniandikia kwa kaleta venye ameniandikia kwa kaleta kalinisimamia so mzee akapata zile dawa akaanza kumeza at least nikaona nikaa na recover simi nikaendelea na shughuli zangu za maisha za kawaida huyu bibi naye juu ashapewa mtoi akaendelea mpaka mtoi akaacha kunyonya kidogo mzae wangu ili happen amezidiwa mzae na akadedi kudedi mzee ni tuanze maombolezi sina ndugu yangu ni mtu wa gam yeye ha concentrate na hajui venye kunaenda yeye ni gam na yeye so mimi nikajaribu mpaka tukazika mzee Lang'ata venye tulizio morageria we na mathi riu nani kai mathi ringi atari na anti akuka na ankoza kana ashadali na watu wakina mzae eta imagine family hiyo yakwa ona thaici ngikwira riu ni ona dio tata kana anko dowe mami ucio na baba ucio wako na brother yako uyu riu riu kugituika riu mzee ni akoma uguo tukimuthika hau Lang'ata sasa wakati tumemzika hiyo Lang'ata mimi nikaona hii hapana hii life ya Nairobi nifanye aje si nikarudi tena raundi na maboy kwenda raundi za usiku raundi za usiku bahati mbaya mimi nilikuwa raundi na vijana wenzangu si nikashikwa na askari bahati mbaya ruanyi toge kadari mundu mohorage takanike twari timing timing yeyo muthigari ucio ari muragani na ni oragite imwana nyingi muno itura riu ritu area iyo muthigari ucio akinyita kuforogu akinyita ndari na kahiu kangika wari agetagwo Somali soda kahiu kau ona dia kahuthirite ona ndire ndatheca mundu nako no ni gutishira mundu uyu ta imagine endaga kutheca ngoro kahiu ka ngoro na ni koru kahiu kau tundu ngithecwo kaingiraga karima ni kanini no kuu thiini ni kimwatu kia irima riu mundu ucio endaga gutheca ngoro githuri-ini haha uguo na ningi igagwo uguo agitheca haha uguo koguo haha ndina alama igiri nona mundu ucio riri atheca uguo akinjira atiri riu umuthi ucagure mochari iri urathi gukoma ndirakuraga nimwira munene nie ndiri na uru kuna mahali umenikuta nikifanya ubaya pana kisunia nini kwanza nyinyi tunawatafuta sana ngimwira niona ndina mutumia na mwana munini ni gakenge riu munene ndekera tu hataki kunisikia akachukua bunduki akanilalisha chini akaniambia fungua mdomo nikalala hivi ushaiona sasa unataka kujikojolea ama kukuni
Yani nilikaa style moja nikasema sasa hapa hata kama ni mkojo itatoka ni mimi na Mungu. Juu mimi nilijua kwisha ameniua. Juu alichukua bunduki akaniwekea kwa mdomo akaniambia omba maombi yako ya mwisho. Bahati mzuri palikuwa na wanawake hapo kando walikuwa wanaangalilia sasa mimi nikiuawa. Walikuwa juu mahali alinikuta kuna watu pia. Nikaambia huyo mwanamke alikuwa hapo nikamwambia Shiro, enda uite bibi yangu akuje aone mimi nikiuliwa. Bibi yangu alikuja akiwa amebeba mtoto. Akakuja akapigia ule askari magoti akimwambia afande pole, msamee tuona akona mtoto mdogo. Ule afande akamuuliza aje, huyo mtoto amezaliwa ni msichana ama ni kijana? Bibi yangu akasema aje, pana huyu mtoto ni kijana. Akasema kawaida ya mwizi akizaa kijana mwizi anakufaga. Nikasema Mungu nimekwisha mimi. Kwisha. Sasa bahati mzuri kumbe ilikuwa information ni failure kwamba kuna mtu alikuwa amempigia anitrace mimi, alikuwa amenifananisha na mtu mwingine tofauti. Ndio hata mimi natafutwa but alikuwa amemtafuta mtu mwingine tofauti. Kuna kijana alikuwa anaitwa Freddy na alimuuaga. Unaona? Sasa ikakuwa kwamba huyo informer akamwambia aje hapana si huyo. Huyo umemistake. Sasa hiyo umempigia simu ama? Si mimi. Yule askari ndiye alipigiwa na informer. Akapigiwa simu. Akaambiwa kwamba umemistake si huyo jamaa umeshika. Kujua huyo informer I think hakuwa mbali na hiyo area ya venye mimi nilikuwa nafanywa. So ikakuwa kwamba ameambiwa je si huyo umemistake. Sasa mimi na blade damu zinamwagika nasikia tu maji kimwagika wapi? Ashakudunga. Ashanidunga. Na ujue sasa mtu hata kama umeona simba kama huyo, askari ni simba kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatisha ameua vijana wengi. Nilimuogopa sana na japokuwa na mwaga damu sikuweza kusikia ile damu yangu juu nilikuwa nimeogopa kuuliwa. Niwache familia yangu. Bahati mzuri akaniambia sasa uko na pesa ngapi? Akauliza bibi uko na pesa ngapi juu mtu siwezi muachilia chini ya 50k. Bibi akamwambia hata nimetoka juzi hospitali hata 10 hakuna. Unajua pesa tulikuwa nayo kwa nyumba ni pesa ngapi? 1500. Na ilikuwa tujalipa nyumba. Unaona? So ikakuwa kwamba ile do nimembembeleza mpaka nikampigia magoti nikamwambia afande chukua tu hii pesa tafadhali sina. Akakubali kuchukua ile pesa. Bibi yangu akanichukua tukaingia kwa nyumba. Ile ilikuwa tu area ya kwenyu. Ilikuwa tu ni area ya home. Kaenda akanifunga na kitambaa hapo hivyo. Kesho yake ndio nikapelekwa hospitali nikashonwa. So nikaona life ya Nairobi imekuwa ni ngumu. Na mimi yenyewe wakati naenda round na vijana roho yangu ina feel guilty. Sipendi kazi naenda natafuta hii shughuli juu ya wazazi wangu. Na juu nimebaki na madhe peke yake baba amededi na brother nifanye aje? Si mimi ndio huyo sasa. Nikasema wacha nichomoke niende Naivasha nitafute life. Na juu Naivasha mimi sikuwa najua. Nilikuwa nasikiaga tu Naivasha. Ruo thame Nairobi complete. Thame Nairobi tondu riu ni ndona ni nguragu. Nairobi ni ngura na kahinda kau kari koru fiu tondu ona wanyitwo oguo akoire kana akomene ni mwaka gani? Ilikuwa ni kuanzia 2007 2004. Hiyo time vijana wameanza. So unaona sika kwa kwamba mimi nikaona aje hapana hapa mimi tadede. Bahati mzuri bibi yangu huyu na yeye ambaye niko na yeye nikaona ni kama anataka kwenda Saudia. Thuguthi gwetha haso. Gwetha haso tondu niona muturire ni warito muno akidigira mwana. Leo niye ngikura oguo ngithie Naivasha. Na mukuru ucio wakwa. Na brother ucio wakwa. Gukinya Naivasha tutiui handu tungikombora nyumba kana tuikare twakomire stage. Tukietha makotoni hau oguo. Tukiara hau oguo. Mathe ari na ka wheelchair. Nigathuka hanini twakohete na kiria mablada. Niwona riu. Ukinya Naivasha yo twakinyire utuku. Sasa mkwadi na wife ama kana wife wife alirudia akaenda sasa Saudia.
washapanga kila kitu. Ayashapanga. Sasa unaona singemchukua. So ilibidi ameniachia mtoi. So sasa yuko hadi na mtoi. Sasa niko hadi na mtoi. So ikakuwa kwamba ameniachia mtoi, yeye akasema ameenda. Na juu mtoi ni wangu na madhei ni wangu. Si mimi nikasema wacha sana niende hiyo Naivasha. Naivasha ndio tulifikaga hiyo masaa ya usiku. Kufika masaa ya usiku hatujui nani ama nani. Ni kulala stage kutandika makoton. Baada ya kutandika makoton asubuhi ilifika, piga raundi, kabaia maadhi katakata ya mandazi hapo hivyo, kuingia soko nikapata maovakado kadhaa na tumandizi nikamletea Kadema. Bro na yeye tukaingia na yeye raundi. Jioni ilipofika tukapata kuna place inaitwa Character. Hiyo Character yenyewe kuna tunyumba twa chipu, kuna tunyumba twa matope. Kabla hiyo enzi hiyo bado hatukuwa kumedevelop kama sasa hivi yenye kume. Ndio mwana hedio igana atia. Mwana ale na miaka ina. Leo thaici mwana ucio ena miaka 10. Haya niona riu gukinya hau we ngiona nyumba ya 300 Character. Na bia iria ndeigirie nie ndari na 250. Ona riu 250 ngira mwena atiriri nie ndirakuhe 200. Rucio ningakugethera igana riu. Nigetha 50 eno ndeigire mukuru ni makuria nao na mwana. Tondu nie na brother ni turaingira raundi ni tukuhota kuria na kuuguo. Haya ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngiceto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni dronia ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina fegi gutiri fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Mwene nyumba agitikira ndari na thina akinjira ni sawa. Gimarira hau kiria makotoni gikara riu mwana ucio wakwa na cucu ucio wao. Tukiambiriria life. Kakani kakaile Naivasha. Kaona hiyo story ya kuokota ma plastic bado huku bado inalipa, inasaidia. Si mimi nikaingiana na maboys. Juu sasa unapita base unapatana na maboys tofauti, kuna huyu anakuchorea hivi na hivi. Nikajuana mpaka kuna maboys wanatega samaki wapi? Lake. Ai nikasema na hii kazi ya samaki inaweza kuwa na doo kuliko hii kazi nyingi. Si mimi nikasema yenyewe juu hata mimi spendi shida, napenda pia mimi nibadilishe life na nibadilishe life ya familia yangu. But yenyewe ikakuwa nikabonga na ule boy nikamwambia sasa huko hivyo kwa bahari mtu anafanyaga aje? Akaniambia hena alia mahuthagira neti, gutegana neti, na hena alia mahuthagira ndoano huku ici tuwaya tule tukoro tukujite tukugushia thamaki. Kaambia sawa kama ni hivyo, kwa hiyo nitafute do ni buy ndoano. Mimi nikatafuta do. Ukiwa na mbao unabai tuseme 50 bob, unapewa kamba na ndoano 4. So nikaona hapo complete, mimi ni mtege, nikaanza ile kazi kwanza kutega.
Sijajua, sijapewa siri, naona tu natega vizuri. Bwana sikujua. After 2 days, kumbe kuna maaskari wanaitwa Coast Guard. Wanakujaga wanashika watu wanatega samaki bila barua, ati unaitwa we ni pocha. We, siwacha wakuje. Huko kwa hiyo bahari kuna viboko, na hizo viboko zinauaga watu na hazikuli. Viboko inakuua tu kwa sababu meno ya kiboko inakuaga 1 feet. So inaweza ikakudunga kwa kichwa ikatokezea kwa kisogo, ama kudunge kwa kifua itokezee kwa mgongo. Na ile shamba ile rek kuna madhafai na jerusa, mibambazo ni mbaya mbaya. So wakati tulisikia nduru huko, wenzetu wanapiga nduru ati yoni ale mugabu ni thigari. Ni thigari. Ni sioka leo, ni sioka shinyite ando. Na ujue sasa ukishikwa na wale maskari, fine ilikuwa ni 1,100. We, alafu tocha na kukula samaki mbichi. Sasa mbona wafanyishe mtu hivyo? Akili punishment todo wewe pocha we mwishiwa human. Imagine. So ilikuwa kwamba yani ilikuwa kitu moja mbaya sana. Mimi nikapiga hesabu, nikaona hapana, si ni kutoroka. Unachanisha samaki hapo, ni mbio kupita kwa zile jerusa. Sasa umeona tu watu wakikimbia na uka. Na mimi nikaanza nikazidi. Kutoroka bahati mzuri, si kuguzwa na si kushikwa, nikafaulu kutoroka. Kesho yake nikaambiwa hivyo huku ndio tunashindaga tukitorokaga hii. Na bado kutafuta hiyo barua ni kado ngapi hiyo? Okay, kutafuta ile barua unaambiwa ni almost 5k. 5k ndio sido mingi. Sido mingi kwa mtu akonazo. Kupata ni ndio noma. So ikakuwa kwamba saa mimi yenyewe nikahepa, nikafika home nikaona hapana, watu wangu hawajakula. Bahati mzuri kule terere ni mingi juu ni kichaka, ni msitu. Nikaingia haraka haraka nikachuna materere, kaunga palikuwa hapo na kaunga kagethei, wakakula. Si tukazidi kusukuma life. Sasa ile life venye mimi nasukuma ikakuwa mkoro wangu ile wheelchair mama yangu, disability yake ni kama imemzidi sana. Unaona? So ikakuwa kwamba ni kama plus uzee imemzi bado inaingia. Madhesi ikakuwa sasa hadi anajisaidia akiwa kwa bed mahali yako. Nikaona Mungu wangu mimi nitadua aje sasa. Na dole na mudo wako uteithia. Na dile na mudo wako. Na mwanare hau. Na mwanare hau. Yaliwa leo ni gwekate. No nilitamani kulia, lakini nikaambia Mungu aje, Mungu mimi sioni kama ni punishment kwangu, lakini mimi naona hii ni baraka kwangu. Nilianza nafua nguo za mam zikiwa na kinyesi yake, nazifua na anika. Haya, nikimaliza hapo hatuna do za diaper, useme kwamba utamfunga. So namchukua, namshukisha kwa bed, namweka kwa wheelchair, namwambia mam jikaze juu mkono yake pia moja ilikuwa imekaa hivi. Unaona? So hawezi vizuri na mguu sasa, unaona? So nachukua mam, namfunga leso vizuri, naanza kuosha mama yangu. Namsugua, namuosha, nampaka mafuta, narudi namvalisha nguo, namrudisha kwa bed. Nikishamaliza hiyo shughuli mimi ndio natoka naenda hustling zangu. Nimengangana hivyo, nikangangana, lakini mambo yangu haibadiliki. So nikarudi siku moja kwa ile bahari kwenda kutega. The following day, yani tuseme sasa baada ya mimi kumaliza juu nilikuwa nakaa almost kama wiki moja. By the way niseme tu kweli, nilikuwa nakaa wiki moja ndio nimuoshe. Lakini kumpanguza juu alikuwa anajisaidia tu hapo, ilikuwa ni daily, asubuhi naamka panguza, alafu namfunga hizi manguo. So ikakuwa kwamba mimi hiyo day nimeenda, hiyo siku ilikuwa mbaya kwangu. So bado umeenda kule kutega? Nimeenda kule kutega juu siku hiyo sasa ndio niliona action ya ule mnyama anaitwa kiboko akiua mtu. Kuna jamaa tulikuwa naye hapo anaitwa ni marehemu kwa sasa, anaitwa Rumbazi. Huyo jamaa aliingia ndani ya maji, maji namfika hapa. Na yeye hapo ndio tulikuwa tunatega na yeye. Nikasikia dhamiri yangu mwili umelegea sana. Alafu nikasikia masikio zangu zinalia ndindi, nikashindwa kwani hii ni nini? Na ni madete kiatiri dhamiri ya mundu ni eraga mundu riria heka undu koru karenda kumira. Very true. Jona dhamiri yako mwili ucio aiashe ni urarega. Mekata. Kujaribu kurusha ndoano
inakatika. Samaki hiyo muda wote nimejaribu kutega sishiki. Unajua sijazoea kuomba, lakini hiyo siku niliomba. Nilikaa chini nikaambia Mungu, hebu nisaidie na uniepushe familia yangu nisikue kutapatikana kitu yoyote mbaya. Mungu nisaidie tu, juu mimi dhamiri ya leo hainifurahishi. Naona ni mbaya. Ai, na ni kweli. Watu wakaniambia na niki waiki ya doa no rurigine ruraregwo ugatua doa no. Ai, watu wakalishangaa sana. But yenyewe kwa ile tu kujikaza ile kusema juu sina wacha nifanye niendelee kutega. Si nikarudi nikaenda sasa karibu na ule rafiki yangu. Kiboko sasa ndiye ilikuja. Rafu ya maji ilikuja. Na niki gutua rurigi. Ekere ya thamaki. Tundu hena ing'ang'i na hena thamaki nene riu daikio. Ing'ang'i riu ni crocodile. Not ing'ang'i Naivasha metaga riri hizi zinaitwa clubs. Zile zinakaa brown, zile zinakuliwago. Yeah. So ikakuwa aje mimi nikarudi karibu na ule jamaa. Bwana, niliona waves kiboko ikikuja. Kuna jamaa fulani alikuwa hapo, mzee ni watchman, anachungaga kwa hiyo hoteli na kuaga hapa. Akasema we kiboko kama ira ugoguo jamoli ni ahurirwo head ni gifoko. Gifoko gitiro maga mundu direct uguo kiamba gikahura mundu head ukomboka. Womboka niguo kionaga fathi wa ukuruma. Unaona? Saa wakati alipigwa head akaburuka juu kidogo ndio ikamshikia wapi? Kufinya hivi nilisikia amepiga nduru moja ikampiga meno ya mbavu. Ikaanza kufinya meno, nasikia tu mbavu zikivunjika. Ikampiga meno ingine ya macho hapa. Ikatokelezea huku. Ushai tense, unashindwa kutoroka. Umeangalia na macho mpaka umeangalia na mdomo, umebaki tu umepigwa na butoa hivi. Nikasimama nikasema Mungu wangu. Naangalia ule mnyama Bwana, naona ule mnyama ana sura nyingine mbaya. Macho venye amekuangalia ni kikubwa, tumbo inataka kuguza chini. Ukijaribu kurusha mawe inaacha huyo mtu, inakufukuza wewe, inakukimbilia. Nikasema hapana, hii hata siwezi ngojea. Tukatoroka tukaenda. Hiyo siku ikakuwa ni mbaya hivyo. So jamaa shaenda hivyo. Yeah, kesho yake ile mwili ni kama ililala rek. Juu wakati ilimuua kiboko inaangaliaga, wakati unarusha dharia unatingisika, inaendelea kukufinya na meno. Lakini ukitulia inawachana na wewe. So venye alidedi kabisa ikawachana na ikamtoa kando ya maji. Unaona, kumtoa kando ya maji, ile mwili jusi tulikimbia. Na sireaga ki? Nyaki. Sireaga nyaki. Ni sireaga nyaki. Simi nikatoka. Venye nilitoka hivyo na wengine tukatoka, kesho yake maaskari wakakuja wakabeba ile mwili wakapeleka. Ile kazi ikakuwa very dangerous. So tunakimbia mafisheries ambaye ni mapolisi na tunakimbia bado viboko. Nikaendelea, nikaona aje saa hii life yangu. Mimi nikitoka kule home, mamangu anadai nimfunge diaper, anadai nimpikie na mtoi haendi shule. Juu sasa sina do ya kumlipia hata kama ni hiyo nursery, tafanya aje. Mimi nikatafutana na dem fulani juu sasa wife yangu wameenda wapi? Saudi, ule ambaye nilikuwa namtegemea huwa Nairobi. Huyu dem wake mwetha ta mutumia riu. Ndamwetha ta mutumia riu tondu riu no ule wathire Saudi no mwaragi. Ulia ni twaragia. No nake ni aranjira bado ni arendelea na wira kuu, na ndungimenya riu mundu athiete kuu kana ni ageire mshikaji kana yana murata kuu, na ndungimenya. No nie mwana ni ndirarera. Amwiritu uyu nake tondu aretwo Mary agitikira riu tuikaranie nake. Mwiritu uyu agitikira nginya kundeithagia uhoro wa guthambagia mukuru. Ni ndathi gutega thamaki ndacoka mukuru arandirira aranjira oi baba ndirite ndatinda uguo ngarigwa ni ngutigite mutu ngutigite hena tuthamaki niki mwiritu ucio apretendaga ni mundu mwega na hari mundu muru akigia maitu muno riu kwa bindigi handu hangi ni ngaingirira ngaruta wira uria nigetha mukuru ahote kuria. Yakinyire kahinda ni ngiona atiriri ona thamaki ici ni ciangia muno Kenya benjethe wira ungi tondu ni njiragwo kinangofu andu ni magethaga waru kana ukaheo riri metaga ati ibuti urime. Aya ngithi he murata wakwa hau Mumbaruya tugithie nake ngira mutumia uyu riu
we miri ikara na mukuru ni ndathi tondu hena mbembe haha na hena mutui we ndugithondekage mukariaga na tondu hena nyani haha mugunda-ini tondu broti yo tuikaraga hena kamugunda hena materere thukuma ni marimite hau nona mwira riu we wimenyage ha wimenyage hau ni ngithie guthie kina ngofu uguo muthenya wa mbere ngigwira wira he muthocio akijira hapa kuna viazi kesho mtaanza kuvuna juu sasa mmefika late ndabidi mpumzike yenyewe tulifika poa juu tulipata kuna chakula githeri na mawaru pale tukapewa na chai tukakunywa sasa kesho yake tuingie shamba ni kuvuna unavuna ukiwekaga kwa gunia unavuna ukiwekaga kwa gunia na kuna wengine kule wanashona magunia so hiyo day ikapita wenyewe day ilipita siku ya 3 mimi sikujua nikasikia simu ya ule mdu ya rafiki yangu amepigiwa simu akaambia halo we Isaya ako wapi na mama yake anakufia huku nikashtuka ngirigwa atiriri kariki nigikirathi na mbere si mimi nikaambia mzee hapa tena nimepata emergency nisaidie tu na fare nirudi kule nyumbani ile pesa nimefanyia kazi nisaidie nirudi niende nione kunaendaje nema ni ndane ngerirwo bia ciekwa ngibidi riu njoke ku Naivasha can you imagine ndakinyire hau mucii mutumia wa murango uyu wa haha gate-ini kijira riria anyonire enyitire mutugu akijira woi Isaya watiganirie mamu wanyu akwire nyumba ngirigwo niki ningi niratigire mutumia na ndiratigire mutumia riu ni wona riu ndirenda ina maithori ni maraitika me wika mani ngirigwo niki ningi nie ndirenda kuraga mukuru Ngai kuhingura oguo ndaiguire hau hena munungo utari wa kawaida nyumba ya mukuru kana kau gako nako ke kwa majirani kahi kau gako nona riu kuingira oguo ngikora mukuru etoro no munungo ria wi ku thiini ti mwega kumukiria oguo mukuru ndararia ngimwe mathi aretikana thauti nditu muno yani mundu ucio ndaraigwa we kumukiria mukuru akijira mimi nimeumia hapa hivi nimeumia kumwamsha nikaona sitambeba peke yangu ile mattress nikaita mama mwingine jirani nikamwambia mama hebu kuja nisaidie tumbebe tumtoe nje kumbeba kumweka pale kwa light kidogo nikaona maadhi hapa kwa nani kwa mapaja yake ile uchafu hakuwa nasafishiwa so imetengeneza mpaka magunyo unaona hadi saa imemchimba kidogo ikamtengeneza kidonda simi sasa ni kwanza kusema sasa nitafanya nini nikulia huku nikifanyaga kazi nikalia pale nikasema Mungu wangu nimeleta bibi nikifikiria na nisaidia kumbe pale de Naivasha mutumia jorubeko nikura orire agithie kwao riu athire kwao akindigira mathina makwa ni uramenya he kindu kimwe ni ndacokire ngemenya atiriri ni mundu ti andu othe makoro mena ngoro ya guteithia no hikie mutumia no mathina maku ndagakorwo ena ngoro mungiteithania nake akwende tondu ndowe mathina maku no angimenya ati wina mukuru disability kana wina muciari disability aingine moraga tondu thina ucio ni ndarutaga ni wira munene ona Ngai ni owe kuhura nguo icio kuthambia mukuru niguo mutumia ucio onire riu wira uyu wothe ni ndingihota tondu he muthenya twahitanirie nake anini akinjira atiriri kamwanduire ngombo yanyu ni ihurage nginya maimama mu wanyu kemwira oye uguo niguo kwaria we njoki ngiona riu uyu na ndahura ti wega ni nguthi kuohwo gitigana nake niguo riu hakinyire kahinda ni ndimutigeithie kinango gucoka uguo niguo ndirakorana riu na maundu mau ati mukuru ndathambagio arutaga tugunyo na guku uguo tondu wa giko kiu giothe habidire riu tukue mukuru tumutware district mbia iria ndoka nacio ithiti cio cirihire ngari kumutwara district ndakinya district mathi adimitwo kuria district ndiri ona 10 niona haya makemutriti hau uguo mukuru after 1 week akiheo rutha kirwa acoke mucii na mbia iria maretia nacio hakuhi 15k
Nyodo Sasa hiyo yote brother yako ako wapi? Brother yangu ni Magamu. Yeye hata shindagi home. Yeye ni mtu anaenda, yani huyo brother yangu by the way nitakushow picha. So inakuwa kwamba brother yangu ni kama yani Mungu sijui, siwezi laumu Mungu. Yani yeye alikuwa ni don't care. Na niseme tu ni kama hii gum, japokuwa tumetumia gum, but ni vizuri mtu anatumia asitumie. Juu inafanyaga ile akili ni kama inakuwa mzito, yani ufikiri poa. Juu unaweza mwambia kitu serious, mwenzako kabla recall aone yenyewe nimeambiwa kitu fulani, anakuja kushtuka baadaye ndio akili inarudi ni kama haya na niliambiwa nini. Hawezi recall aone hii kitu ni mbaya. So anytime mimi nilikuwa nikimshoni aje tusaidiane hivi eti hapana we kwenda gonali uhaha gwikatia wacha ningangane peke yangu. So nikajaribu nikachangisha ile do tena kwa maadhi. Sasa kuna jamaa mmoja kanishoa aje, wewe juu unakaa hiyo mtasi kuna MCA. Si ukute huyo maadhi na atakusaidia. Sasa MCA mimi simjui na hatujazoeana na yeye. Nikamkuta. Halo mheshimiwa, habari ya leo? Poa. Mheshimiwa, mimi niko na shida. Madhi yangu ameadmitiwa hosi na amepewa ruhusa na wanaitisha 15k. Akaniambia wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa hapa juu Chewazi. Hapo Chewazi una pesa ngapi wewe? Nikamwambia mheshimiwa, mimi sina hata bob. Hauna ndugu ama mtu yote anaweza kusaidia? Nikamwambia oi mheshimiwa, kama ningekuwa na mtu anaweza nisaidia hata singekuja kwako. Nimekuja kwako juu nimejua wewe ndio utanisaidia. Wewe ndio ndugu yangu sasa. Fanya mimi nikafika. Ule mheshimiwa enyewe alinijibu swali ya mwisho akaniambia aje, fanya hivi, nimekusikia. Enda home, kesho asubuhi ukuje, utapata jibu yako. Nikasema poa. Kufika home, mtu wangu wako hapo. Hiyo siku nilikoroga uji, tukakunywa kauji tukalala. But before nilala yenyewe nililala nikaambia Mungu, nisaidie tu ule maadhi atoke. Na enyewe kwa kweli wewe Mungu, wewe ndio unajua, kwa kweli wewe ndio nakutegemea, sina nguvu nyingine na sina mtu mwingine nategemea. Mungu nisaidie. Kweli Mungu waga nasikia. By the way asubuhi mimi niliamka nikiwa na ile power na energy ya kusema kwamba nitamake. Kufika kwa ile MCA akaniambia madhi yako ashalipiwa, enda uchukue madhi yako. Nilikuwa na furaha kubwa sana. Kufika hosi nikachukua madhi nikamleta home. Kumleta home tukaendelea kuishi. Yule bibi ambaye alikuwa anafanyia maadhi vile na akatoroka, akajirudisha. Alijirudisha juu yule MCA alileta shopping ya chakula na akatulipia nyumba. Unaona? So yule bibi akarudi ile plani alirudi nayo, alirudi akasema ni mjamzito. Ya nani yako? Yangu. Mimi nikasema umekuwa mjamzito tena? Ni sawa. Hiyo ni baraka tu ya Mungu basi, kwa sababu mtoto akataliwagwi. Wewe kaa, tukakaa. Enyewe Mungu si athmani. Ilifikia kiwango ule wife alijifungua. Akajifungua katoi kaboy. Sasa kale katoi kukalea ikafikia kwamba yenyewe kamegrow pia. Madhi yangu na yeye uzee bado unaona bado inazidi kumsukuma. Amezeeka ule mama. Bro yangu na yeye akakuja sasa, akakuwa analala home. Nikakuwa kuna kanyumba kama tope na aka kengine mwenye nyumba ambaye uaga ametupunguzia na tulipisha 1,000. So ikakuwa kwamba bro yangu nikamwambia wewe fanya aje, uko kilala na madhi analala kwa bed, alafu wewe unalala hapa kwa kiti. Mimi na watoto tunalala hii nyumba ya matope plus na huyu wife. Tukaendelea kukaa hapo hivyo. Kaivo bro anaenda anaokota mandizi kwa soko na mawaru anakam, na mimi ile nimedhokoma huko kwa samaki kidogo, tunakam tunachanganya tunakula. So ikafikia kiwango madhi akakuwa anajisikia tu poa. Juu sasa mimi nikaonaje sitakuwa nasumbuana na huyu wife kumwambia afue nguo ama afanye nini, juu mama ni wangu. Labda ile kuguza hizi uchafu za madhi anasikia kingiria ama anaona ni kama namlazimishia ama nimemfanya mtumwa, na huyu si ni mama yangu. Mimi ndio nikakuwa nafua ile kinyesi ya madhi, nafua nguo zake, na ikakuwa kweli yenyewe nimeweza, na paka yeye mwenyewe akaanza kujisikia guilty. Anaanza kufua hata kama
sijamwambia. So tukakaa hivyo mtu huyo akagrow. Mtoto wangu sasa huo akafikisha miaka 5. Bibi naye si atoroke sasa. Aniwachie familia. Ikakuwa sasa mimi nimejiona kwamba ni kama mimi na mimi nakuoga na sina mtu wa kunipenda na kunijali kwa. Mwana ule ongeruikana ate ule wa mbere. Riu ucio ena 13 years. Na muri onake. Ndirio nake. Yathomaga. Ucio ni athomaga tondu hena gathukuru hari athomaga kariri ka children's home. Okay. Tondu riu uhoti wa kumurihira ndire na mathina mare ndari namo ni maritu. Okay. Sasa tena umeachiwa huyu. Nimeachiwa huyu. Ndio video nile. Tuge 2 years ago. Okay. Sasa venye nimeachiwa simi nikalea. Sasa ikafikia kiwango au watoto wangu wananiambia baba tunataka kwenda shule. Ule mwingine ndiye akabahatisha ile children's home. Nako kadogo hakana. Akaenda shule. Madhe na brother yangu wako wananitegemea. Juu sasa brother na yeye akishangoro na hizi mabiere zake haendi kazi. Mimi wananitegemea wote. Ushaiamka asubuhi unachanganyikiwa juu ya nini? Unapiga hesabu hii mzigo yote nitafanya aje? Unajua mimi nilifikia kiwango mpaka nikasema labda mimi mwenyewe ni watoroke. Lakini roho nyingine kaniambia hapana, shida huwezi toroka. Ukitoroka shida sasa huko utaenda utapatana nayo mingi zaidi. Nikajipea courage. So tumemaliza hivyo, tuka move on. Ikafikia kiwango mimi nikazoea sasa hiyo kutega samaki. Juzi sasa mimi nikiwa nimeenda kutega samaki. Unajua sasa tuna sometime ilifikia kiwango Rekia na Naivasha wanafunga mnaenda Nakuru. Mimi nikatoka home. Ruhidio mutumia ni athire ndale. Mutumia ni athire. Mimi ule wa Saudi ndale ashoka. Ule wa Saudi ndale arashoka. Riu ni ngiona atiriri. Ni nguthi na Ikuru. Ndigere brother arugagire mukuru na mushugurikire. Guthi uguo no ndatigire brother nake ndaraigwa wega. Tondu riu nona ngamu iyo yake ndiamenyaga ni ati ena thina munene muno asha. Ngithie guthie na Ikuru gukinya na Ikuru ni ndategire thamaki thiko 2-3 gucoka Naivasha muthenya wa gatatu story iria ndirerwo ni nderirwo haiya we ni uramenya brother yaku ni ara kuire ngirigwo niki ningi yona ni tare ni story cia jaba kwani kumendaje nimetoka tu hivi tena brother ameledi riu nuona ngwanda ciakwa na kununga uguo munungo cio wa thamaki ndabatire nacio nguo icio na thamaki ciakwa cie bagi-ini tondu riu hena irio tigagio kauga ici ni maguthi kuria mucii na hena iria wendia riu uge ici ni cio ndathi guthukumira gukinya mucii ndirakora andu maihurite mucii ngirigwo atiriri kari ki kirathi na mbere haiya brother ndariho majirani maranjira uguo mukuru nake ndari ku nyumba ni atwarirwo thibita niki nyingi ni uri wagega ndaikarite uguo ta mundu ahugwite ngirigwo riu niki na nima muthenya ucio ndaiguite matu magika bu koguo waigwa matu mareka uguo hakoragwo hena kiundu kiuru ndaiguite matu makwa ni maragucika uguo ndiregwa kindu kireka bu ngirigwo ngai niki ningi haya ni guikaranga riu andu acio mambiririe kundariria maranjira atiriri ciana ciukirire rucini ciathi gukiria brother yaku cimunengere cai anyue na mukuru guthi kumukiria uguo tondu ni ciahotire kuhingura murango ucio ni wa cuma ni ciahotire kuhingura murango guthi kumukiria uguo brother yaku ndaroke riu harari na fundi hau mumbaruya etagwo Dennis nicio ciana icio ciacokire cikimwira Deno kujo twamshia ankoju tunamuita haitiki Deno guthi gukiria brother yakwa agikora brother yakwa ni akuire utuko ucio wa gukia Friday nona haya riu Deno nake agicoka kira majirani maume hau neighbor kemera guku ningi ni gwathi uguo ne makihurira thigari icio cia hau hashifu moke ndio mathie ku
mathi nyumba hau uriri-ini wake ni wona riu kuhurira thigari icio cia ciboi nacio ni cia ninire kahinda karaihu muno kamuira ciuke riu andu hau nja ni mararia etagwo Ndengu ni yakua mathi akiigua ndeto icio akimaka riu thigari riria ciokire cikiuga atiriri kwa nini mmeacha huyu mama kwa nyumba anakaa na maiti toeni mama alafu tubebe maiti kuruta mukuru guo kawiri chea gake ni kuinaina ni kumaka riu magikua mwiri wa brother yakwa na ngari iyo ya thigari makimutwara mochari mukuru uyu nake riria macokire magithi makimugurira yogurt kumurehera daranywa ikibidi riu mukuru uyu nake mona ni tari ni anyitwo niki ni stroke makimwitiria ambulance kumwitiria ambulance iyo mamukuire mamutware district no ndakinyire district agikwira njira riu ni ndiramenya bro yaku ni akuona mathini no nduramenya ka mathini akuire ni ndiramenya na riu gwakinya hwaini muthenya ucio ndaugira atiriri niguthi thibitari hakikisha kuria maigite mukuru ni wodi iriku menye nigetha rucio tumenye niki kiramugia tugikuana hau na arata kwa ta eri tugithie district utuko wa thaa 3 ukinya district twakorire gate ni hingure andu othe ni maretekerio kuingira tukiingira haria reception ngiuria marito make haria uguo maranjira aca hatiriri tota riu ucoka uguo mucii riu ni wamenya ni utuko twakinyire karagita thaa 5 cio utuko riu kurabidi andu tondu haria ni moborezi ni andu ni mabangire moborezi majirani au ni makitie mwaki nyu wa bro tugikinya haria tukiona riu andu nginya ni marabanga horo wa committee uria tukuoya mafuku twambiririe gucangithia na wega brother yakwa bisha yari ho bisha yake riu mamirutithia photocopy nona riu andu matiramenya ore kurathi tugikinya haria riu tukirianira nao kukibidi riu mundu athie toro guthie toro rucini riu turokira tumenyere mubango wa guthi kurora mukuru thibitari mathaa matha 4 mutumia etagwo Jeni ona akere disability athiaga na kamuti agiuka ni taririri munene wa disability area iyo agiuka akinjira atiriri ona ni we Isaya gugwethaga ngiona ni at least no koro hena good news kimwitengi murani ndi haha mathi agiuka gikara hau akinjira riu murenderea ati kumuraithui haha ni turapanga moborezi ma brother haha no mukuru nake ni aratwarirwo thibitari na tutiramenya uria kura akinjira mukuru ni ithui turamukuire tukimutwara thibitari na ni ithui turamuhaipirie ngari ya ambulance no riu ni kei juge pole muria niki akinjira mukuru nake ni aratutigi riu ni kwambiriria moborezi ma andu eri kwambiriria moborezi ma andu eri no menya atiriri family ya mukuru ucio maitu ni ni na brother yakwa ndire sister ndire mama ndire shosho ndire guka na menya ndaikarire thi uguo ngeita maithori ngiuga Ngai ni kumena kana niki ni uri waikara uguo karigwo atiriri mathina maya ni ngiragira riki tondu riu riu mariri rigoka ringi riu mariri rigoka ringi gutiri kihonia o muthenya riu ndathithinyanire hau ngi ndihura mathabu mutu-ini wakwa ngiuga riu ni njurire mieri ino ndimitiganie ithi kuona kanjo riu ageni aria mokaga nio maheaga ngoro makinjira atiriri matiguthi kuona kanjo wihe ngoro Ngai ni aguturathima nitukuhota kumathika muthenya wa mbere ngiugasha ni ndikwambiriria matanga itonete mwiri wa mathi na brother ucio wakwa yabidire riu hoye committee ndimiratiriri aca ni ndaigua nima no riu matanga maya maguthia atia tuge ni matanga na ndionete mukuru ni haria akomete yabidire ni kinye mochari ya Naivasha ukinya mochari tondu maritwa ni maturirie kimera
ngira jamo cio korwo mocarĩ aretwo Kamau jamaa mweru nĩ enjaga Jordan ngwĩra Mr. Kamau we mwega hĩndĩ mwega niĩ nĩ ndoka kũrora my brother na maitũ me gũkũ arĩa mararehirwo hwaĩ iyo imwĩra nĩ wacio mekuo metagwo atĩa ngĩmũtarĩria marĩtwa hau ũguo rĩu mũkwenda atĩa akĩnjĩra rĩu marenda ndĩmahe ngiri 1,500 mahote kũmaigithia wega ngĩmwĩra rĩu Mr. Kamau niĩ thaa ici ũguo ũranyona Kamau maithori maraitĩka tondũ na ndiramenya ũrĩa gwĩka tondũ ndahũra mathabu nĩkĩ ngwendia niĩ mũgũnda ndirĩ mũithikiri ndirĩ nduthi mathiko ma andũ erĩ ngwambĩrĩria atĩa rĩu ũmũthĩ ngwambĩrĩria atĩa Kamau akĩnjĩra rĩu ũkwenda atĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngwenda ndĩmone nĩgetha thiĩ harĩrie kĩ ombolezi Kamau akĩnjĩra njeterera ndagĩka 5 akĩingĩra kũu ũguo after few minutes okĩra akĩnjĩra ndarĩ na andũ erĩ arata akwa erĩ njĩra oka kai akĩingĩra kũu nĩma agucirie nduro ciothe igĩrĩ ũguo ngĩona brother yakwa akomete haha na mũkũrũ haha rĩu kĩndũ kĩrĩa niĩ ndamakire mũno ngĩrigwo atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩrauga ona thaa ici ndiũĩ kana nĩ wendi wa Ngai kana nĩ mũndũ na tondũ nĩwe Ngai nĩwe wabangaga niĩ nĩ ndetĩkĩrire na ngĩbamba na kahinda kau ngĩcangithia matanga tondũ nĩ moĩkaine na itũũra rĩu nĩ mamendete tondũ mũkũrũ wakwa na brother ũcio wakwa ndarĩ haranio gũtirĩ mũthenya wanaigua atĩ tũruĩte na mũndũ onakwa wahũthagĩra indo ciake na niĩ ndirĩ ndarũa na mũndũ itũũra rĩu koguo nĩ twateithirio nĩ arata nginya rĩu ndĩna almost 1 week kuma ndĩmathike koguo ũraria ũhoro wa juzi nĩ juzi what juzi ĩno rĩu thaa ici niĩ ndirĩ brother ndirĩ sister ndirĩ mama ũguo rĩu family yakwa nĩ ĩrathirĩire ũguo nĩ niĩ ndigarĩte na Jehova na ciana ciakwa iria ndĩ nacio rĩu naniĩ ngĩhe ngoro ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũtindĩka tondũ mũndũ athiĩ nĩ anina kahinda gake na ndĩhe ngoro na amenye atĩrĩrĩ kahinda gakwa naniĩ Ngai nĩ ahete kahinda kau ga gũtũũra muoyo tondũ ena reason ndigũkua ngoro tondũ acio nĩ mathiĩ Ngai ena mĩbango yake tondũ rĩu ona thaa ici nĩ aingĩ mũno arĩa makwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinahota koguo niĩ ndĩhe mwĩhoko na ndĩyũmĩrĩrie ona thaa ici ũguo ũranyona rĩu nyũmba ĩyo tũraikaraga nao na brother yakwa mandigĩire mathiĩ brother tondũ rĩu kũrambindire indo ciothe iria ndĩ nacio nyendie tondũ hena arĩa maroka makanyua na kũrĩa hau ũguo at least onako nĩ gacai kau nĩ ũrahũthĩra mbia ũndũ iria ũracangithia harĩa cirauma moko-inĩ mĩhuko-inĩ yene nĩcio ũroka ũkarugĩra andũ cai koguo harĩa mathirĩ ma nduka nyũmba yene rĩu niĩ nĩ kũhoya Ngai nĩgetha ahote ũrĩa ngĩndĩ yani Ngai andeithie hote tu yani kũmaintain life yakwa na ciana ciakwa Ngai arokũhonia akũhe arata na akũhe ũtonga kũhe mbeca ũgĩe na indo ũhote gũikara maica mega marĩa ũngĩendire na ũhote kũrora ciana icio ciaku na ũhote gũcithomithia nĩ ngwenda ũheane namba yaku haha ya thimũ arata akwa tu tafadhali no nyende tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ please na njĩra yothe kĩ financial mũno hau ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩa kũmũsupport ahote kũrĩha mathirĩ macio namo ahote gũtwara ciana icio ndacio thukuru ahote gũthiĩ kwambĩrĩria kaũndũ angĩka erũgamie nino njigue wega mũno na no ngene mũno ũngĩhota kũmũmĩrĩria na ciugo mũmĩrĩria ũngĩkorwo wĩna wĩra ũngĩmwĩtĩra hihi mũrutithanie nake ũyũ nĩ mwanake ĩno nĩ njamba ĩngĩruta wĩra mũno ahote kũrũgama na no igua nĩ mũndũ wĩna kĩo ũngĩhota kũmũteithia na mahoya na ciugo ũmũhũrĩre thimũ ĩtiguo Isaya nĩguo heana namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0702801989
tacokera namba iyo ringi kwa nini uguo 07 0702 80 19 89. Okay. Ndamiona 0702 80 sai Mwangi tigo 1989. Kindly huthira namba iyo murata wakwa support njamba eno kumwariria na ciugo kinya kumuiga mahoya-ini kumumiriria na ni njui Isaya ni agutura muoyo Ngai ni akumuturia muoyo Amen. Neyo nerewe mawega ma Ngai ciana icio ciake ni iguthoma ciana icio ciaku ni iguthoma muthuri Amen. to ni kuri Ngai ni guthoma na wiyumiririo wina miaka igana Isaya Ndina miaka 30 wina miaka 30 imagine miaka 30 riu hau neho mundu rume ukoraga riu ni ambiriria miaka yo yothe uragerete ya thina ri riu thaici wina miaka 30 ni una nguga ate wi mukuru gukira uguo but riu ni hindi riu Ngai akwambiriria gukurathima ni uguo riu ni hindi ukwambiriria gutwarana na Ngai na ndakwira wenda wega Isaia to ni ngukwira uguo to ni nyendete gutwarana na Ngai na ndiuga ati ni ure ndi mwega muno no ni nyendaga atiriri ku include Ngai maundu-ini makwa tondu hatakiri undu ungihota utari na Ngai ni ati ungihota no kuhete muoyo ni Ngai na ngitowe no na unge involve Ngai maundu-ini maku na wonage ati Ngai ena gitumi giaku tu gukorwa kuigite uguo wirage Ngai manu yundutite maundu-ini maingi muno ungioya ciari akwa ukioya brother ciakwa sister ciakwa na ni ukajiga muoyo wina gitumi giakwa Ngai nyonia gitumi giakwa na agikorwo he kindu kinjohaga njohora agikorwo he kindu kirwaga na ni kuma gwitu kana kuma kwa mami kana kwa baba Ngai hotanira Ngai ndwagirira bara ciakwa niguo agikorwo he magongona ma njohaga njohorithia nona o maundu ta macio tu gutwaranaga tu na Ngai wone maundu me Ngai ndage gutiganĩria muthuri Ngai ugaga ndari atiga ndatigaga aria mamwihokete kweli niguo nima Ngai arokuririkana na gwike wega ni pole sana na andu aria othe marago supportire hindi iyo rari thiini wa maundu macio Ngai aro maragi uguo ni kuria karagita ni kuria karagita andu akaragita Ngai aro marathima Ngai amurathime muno ni undu wa kunyitirira muthuri uyu na muthii na mbere kumunyitirira na mundu gikorwo wina support yake mundu ungienda kumusupport na njira yothe just support him etiguo tulikiria hau na Ngai aturathime. Asante sana. Niguo Isaya. Asante. God bless you so much. Thank you. Thank you. Niguo. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni yarami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB
Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingĩ muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku na wahuta mamikawa maria meguku ni maingĩ. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku. Wenda kunywa kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria. Plot ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura namba ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana.